apa-apa nih kalau kena biru. Gak apa-apa, sudah dibantu. Oh, jadi dia bakal Iya, melepas sendiri dia kah? kan melepas sendiri, nanti baru dikasih warna ya. Oke, sini tak bantu dibantu. Kita buang dulu kertasnya, ya. Baru ditaburin dengan warna apa? Setelah tengahnya ditaburin warna, itu ada kertasnya nempel. Nah, baru taburin warna merah. Tapi ini caranya gimana? Udah selesai? Belum. Caranya gimana biar Kalau mau lengkap semua? cepat, begini saja kita tumpahkan. Kita tabur gini aja. Tuh, udah belum merah-merahnya, tabur sini, tumpah dulu. Yang nggak lengkap ditumpah. Ya, tuh yang nggak kena nanti bisa lagi kan? Ada yang diambil. Tabur. Buang lagi. Udah mulai bagus. Sedikit lagi. Udah selesai. Warna apa lagi? Selesai. Warna hijau mana? Hijau. Ini yang hijau. Warna hijau. Warna hijau bagian apanya? Bagian yang ini. Yang buka dulu. Sini kita buka ininya loh. Hai. Udah, tolong taburin. Selesai. Tinggal apanya lagi? Ini warna kuning lagi. Warna kuning. Iya. Udah jelasin. Ini semua warna kuning. Iya, warna kuning. Warna mana? Masih ada lagi. Warna hijau nggak selesai. Warna kuning pasti selesai. Buka dulu sama kakinya warna apa? Selesai. Agak susah. Tergabung. Kita dulu. Selesai. Warnanya warna apa? Kuning. Warna kuning. Ya, kita ambil dulu. Sekarang Kuning. kuning. Kiri. Cek. Cek. Jadi Kakinya udah belum? Kakinya itu belum warna warna kuning. merah. Kakinya warna kuning. Tuh. Oh iya. Ya, taburin aja gitu lagi. Nah, ada. Dikit lagi. Bawahnya.
badannya warna-warni. Udah selesai belum?